Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Ayabaw! Oh, dabag-o naman ko diliwat na kasulod. Una na ako sa baklon. Ay, hindi man ako diri makakadto. Base bala makasalapay ta di itlog, wala tay bayad. Kadamo sang tao diri sa mall. Kagwaw. Ambot na lamang. Daw magamos ini. Daw madugangan ko sini si Josie. Pero hindi. Dapat magpalangga kita isa lang. Dapat maghigugma kita, tampad. Tungod amo inang aton ginsumpaan. Ay, sana all nagatuman sang sinumpaan. Ay, kung maglibot-libot ka lang, kadamo sang dalaga, kadamo sang gwapa, kadamo sang sexy. Galing, hindi man aton. Ay, apa? Si Parimiloy ho? Galagaw-lagaw di sa mall? Aba, Parimiloy, kamusta? Aba, Ilyong ba, budlag? daw kagwapo na gid subong si imo. Ginsok-sok mo gid gali ang 18 butunes mga kwan? Barong? Uy, si Basyang sa diin. Ato, gid pa pungko ko na si bangko. Ay, oo, kabalo ka naman senior citizen na dati kinanglan na magpahuway-huway. Ginakapoy. Tingin patamaan mo, guro. Ay, di, anong ipabakal mo niyo? Nabayra na ni tanan? Wala sound. Ano itong bakal mo niyo? Regalo ko na siya kung basyang karon kita ay kami kung makapalapit ko sa bangko ya. May mga chocolate kapag gali ho? Wow. Kuha na siya. Tobiron. Oh, Toblerone. Ay, abaw. Hala, ang mga bata, di sila ho? Di sila. Hala, Luloy Leon. Oh, mga bata, ari ka bugali. Hindi na kayo sa inyo chocolate ko. Taguay yung. Dalok. Anong tulo? Wala. Pit. Ari ka na gali. Pit. Pit. Toy. Mayo kay Ari ka. Hoy, magtawaganay gani ka mo sa ngalan nyo. Lakaon nyo lang ha? Ay, oo, kakalaw ay pabatian. Hindi man. Okay lang man siya pamatian. Mabakal ta Lulo Ilyong. Ay, anong baklon, tatoy? Ang panganan ni Anong klase ang pagada na baklod ya? inang kuan bala, robot-robot. Sige, baklod siya. Sakta lang sumasyan ko. Bagit-bagit kag Lulo. Si Pitpit lang nagurong bakla niya. O ara ka nagkuot si Premiloy sa bulsaya. May hatag na sa Pitpit. Ano na, Premiloy, hatag mo kay Pitpit? Ano? Pet? Kahita ni Pet, sudli lang ito kang puli ka. Bagit. Sige mapuli na lang kami ni Pitpit. Mayo pa si Lolo Ilyong kami ginhatag sa akon ho. Taguan na, kay kwaon pa na karon ni Premiloy. Ano ba? Wala. Puli na ito. Puli na kami. Ay, salamat, naglakat ng mga kabataan. Ari na sila siya ko. Ari na ko, kay why na sila de. Ay, wag ka na nakapoy. Why man ko ginakapoy Basta ba dito susubog? Ate, makaon ta sa isa ka malahalon na restaurant Ay, mapod ko. Upod ka? Ito ka magkaupod. Ikaw banta, espertahan kung may magsulod. Sige, yung mapod ka sa amon. Ay, oo, umupod ko. Sa kupon nyo lang ko ha. Kay do, way pagid may kaabot ang pensyon ko subong Kita mo lagi na. Huwag pag gani kaabot ang pensyon mo, bupon ka sabon. Or ba't tayo mo sabon? Banog ayuda?
Diri lang ako. Mapungko ako diri. Kasakit panumdumon. Nasakitan gid ako. Abi ko may tsansa na ako tungod wala na sila. Abi ko, ako na ang pilion tungod wala na siya subong sang nobyo. Pero, nga amo sini. Nga amo sining kabuhi. It's unfair. Maana na. Himuon kong tanan. Nga maangkon ko lang ang imo paghigugma, Rose. Ahay, kaluoy ba? Ay, mas kubado. Ano natabo sa imo di? Bay kakakita ho? No. Kadamo sa mga tao nga nagalinabay, kag nagatulok sila sa imo. Kailan na po ang neguro? Ano abi kay nasakitan lang ako. Nasa din kay mo'y naghalinaw? Kuan, may ginkatuan. May gingkatuan o kon... Gusto kalo. Ginsunod ko si Rose. Oh, din siya nagkanto? Nagkanto siya malapit sa balay ni John Roy. Ano? Oo. Tumayluyag pa siya, lo. Ahay. Bas hindi pa siya guro kamubuon? Oo. Pareho na sila siyang kilala ko. Duwas na subong do hindi pa kamubuon. Sino ang kilala mo, lo? Secret na lang na. Pero, abi mo? Palangga ako kit siya, luya. Ay, kung mag-amo kasi ni Mas Kubado, pamatyagan ko malapit na lang. Ha? Malapit? Oo, malapit na lang. Malapit nga ano, lo? Malapit ka na lang magbuang. Basi siguro mabuang ako sa paghigugma ko sa iya. Tungod, lablab ko kit siya, luya. Ang pabangkot, lablab yaman ka? Hindi. Rubala na, lo. Basta, ako yan nagapati ko. Gano? Nga, maluyagan yung ko sa uli. Basta, himuon ko lang ang tanan. Kag ipakita ko sa iya. Nga mangin, maayo ako nga tao. Abaw, amoy nang maayo da. Pamati ka bala sa programa namon ni Premiloy? Ano, lo? Ang Heart Hurts Talk Show. Pamati mo na, lo, Hindi ka magkabalaka. Sige, pamati ka. Kay advisean ka to namon ni Premiloy. Kabay pang insakto ng advice niyo, lo. Ikaw ha, damo ka ginabalaan. Ginpakadlaw mo gid ako. Ote, din kita makadto subong. Dito sa ginaobrahan ni Jojo. Sa ila massage clinic? Oo. Tingala ko may ginabit-bit ka? Oo. Are, dalaan naton sila sang pamahaw. Agud malipay siya kag ang iyang mga kaupdanan. Abaw, kabuot sang palangga ko Siyempre, sunod sa imo. Aba. Kabalo ka, Christine, my loves? Enrique? Gusto ko makabawi kay Jojo. Ha? Kay balo ka, sang ginalagas-lagas ko pa si... Sino? Hindi ka magselos ha. Kay balo na ako si Katkat? Oo. Sang grabe pang luyag ko sadto sa iya. Naluoy ako kay Jojo apang nagpangibabaw gid ang akon pagkagusto sa girlfriend niya. Amoy na nga subong. Gusto ko makabawi. Ay. Dalaan naton sila sang pamahaw. Ati wala sang problema Sige, ako mabakal sang drinks. Ayos Para tunga ta sa gasto. Ay, bikoy ko tanan mabayad. Hindi ka magkabalaka. Dalun ko ikaw sa malahalon nga lugar. Ano? Matuod? Oo. Dalun ko ikaw sa... Sa diin? Sa gasolinahan. Dito, mahal ang tanan. Ano? Ang
buhat mo silingon. Sa gasolinahan mo ko i-date. Hindi. Sa tupid, si tupid. Ano? Klaro habing ginhambal mo? Ang buot ko silingon, sa tupad sang gasolinahan, may malahalon dito nga restaurant. Dito kita ma-date. Ah, kay balo ka naman sa akon, Enrique. Bisan sa karinderya mo lang kuya dalon, okay na ina sa akon. Kaya nga way kuya pili. Abaw. Oo, hindi kuya mapili nga tao. Ang importante, upod ko lang ang palangga ko. Wow. Oy, Miko Jo, may nagapangita sa imo ho. Ha? Sino? Ay, Jo. Amigo. Hi! Oy, si Kwan mani, si Sino kagade? Kay hindi ta ka makita. Ako gali si Enrique. Amigohay kami ni Jojo. Ako naman gali si Christine Dilaw. Ay, kilala ta kaya? Ha? Paano mo ko nakilala? Kay pero may kaman din nagapamasad sa amon. Migo Enrique. Day Christine, mapamassage ka mo? Hindi. Gindalaan ka lang namon sang pamahaw. Abaw! Oh, grabe giday ng pisik sa amigo mo ho. Kaya mo ginang gusto ko, pamahaw. Pasensya na ka mo kay amigo ko ha. Joke rabi ina eh. Oy, joke ko lang to ha. Walay na sang kaso. Kabalo na ko na Kasadya gani sa inyo diri eh. Kay daw mag-utod lang kamo diri sa inyong massage clinic. Oo. Nagabuligay kami. Siyempre. Amo ginang nanamian ko sa inyo. Kay kamo mismo, nagabuligay, kag nagaintindihanay. Kag nagahangpanay. Oo. Salamat gid sa inyo ha. Wala ina sang problema. Uy, di nagaling aton pamahaw. Ay ari na di gali sa akon, gibet-bet ko na. Ara na. Nakasuksok na ako sa sapatos. Kanami lang gali kun ginpakigbato mong pagpalangga. Kay mabatyagan mo gid ang matuod niya kalipay. Abaw. Nadumduman ko pa sadto. Nakulbaan pa si Jojo nga. Basikon bayaan ko siya sa ere. Pero hindi ko ina mahimo. Tungod palangga ko siya katama. Kagang matuod niya pagpalangga. Para sa akon, dapat ko gid niya ipakigbato. Nadumduman ko pang hambal sa akon, amiga. Siling niya, "Hi, sana all ginapakigbato." Ay. Uy, Lolo Ilyong, may manok ka di gali? Ay, oo, mas kubado. O, kanami isang manok ko. Aba. Siguro, kining manok ni Lolo Ilyong, may rasa gini mong? Ay, oo, dirasa ni siya. Anong rasa is nilo? Kwan, lundikap. Ha? Ano na siyang lundikap? Lundikapayas. Ay, abi ko kon nami nga rasa sa manok, ilihawon manigali. Oo, ilihawon eh. Wow, nami tanin ay bulang ta. Ay nga, mas kubado, gapamulang ka manhaw. Oo eh. O, te, may pamangkot ko sa imo parte sa bulang. O ano na? Paano mo mahibalaan nga may tanga sa bulangan? Ay ano nga pamangkot naman? Paano mo mahibalaan kung may tanga sa bulangan? Oo, paano abe?
Ambot? Siyempre. Paano be? Kung may magdala siyang pato Oo, no? Kasi manok man lang yung ginabulang. Wala man yung pato. Pero paano mo mahibalaan kung may mas tanga pagid sa bulangan? Ano? Paano may balan kung may mas tanga pagid sa bulangan? Oo, paano be? Ambot? Siyempre, kung may magpusta sa pato Hindi blouse to? Gusto matuod. Prote, paano mo mahibalaan, Lolo Ilyong, kung may sindikato sa bulangan? Ha? Paano mahibalaan kung may sindikato sa bulangan? Paano be? Siyempre, kung magdaog ang pato Gusto no? Puwerte, napuntusan mo ko ba? Hi! Hala, naghuni ang manok. Nakakita sa mga mo. Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo.